Asönmu dödögu, olau-Mö khögu akhigu, börö me no fabali'ö khögu. U'alui tödögu. Rangga, hewisa wamegimö nono alawe da'ö föna? Heso. Iza? Ah, siga-siga le, muhadadö sibai mboto. Wamaigi ono alawe atarö nono hörö. Taigi waresi deti jelema monote bo. Ah, atarö sibai nono hörömö. Ya, iya. Aine, dania nono alawe möi ita ba sekolah. Aine. E Rangdi, hana lö manö alui kawamö ba sekolah? Ö'ila kan, ba sekolada agotusikö nono alawe siga-siga. E busa, agotu siga-siga. Ba tenga ba ndrö niraeragu to. Hana özi manö da'ö bale? E, ö'ila ita andre. Ba niha khöda andre, ba Nias andre. Na mangowalu ita, hulö wage utogoi-goi nitörö ba malua ya'ia. Lah, hadia manö kamai gamakhitania na fakawa na mangowalu. Hana no fabö'ö göi wangera-ngerama. Daripada, Sinta, ufondrongö tu. Daripada urörö fakawa. Belum, nina tatu nai kawagu na tobali dongaku dania. Mending manö we ulau moalö ya, we ualu kefi. Ba na mo'owulo dania ebua ba, böli nono niha. No alawa sekö da'ö khö Sairani. Bodo ikit kö. No amö fangera-ngeragu. No toröi ndra'ugö wöi me do ba perpustakaan wa sabata. Pan. Lah, sate? Lau, lau, lau. Baik, dai. Ha ya'ugö dalu-dalu si mö. Bogo dödömö de. Döigu Arjuna. Döigu Sinta. Döigu Rangga. Oh, lau bale. Lau gae, sabata börö mangösö-ngösö rau. Hadia manö niagu-agumö ba Rangga? Ubadang anu alawe no ma'e. Umuhuai e. Awe wa bunga sake. Te so wa ubadang baju. Aine, mita ba kos mui. Aine. He Arjuna, urongo hana pade ya'ugö marayo no alawe, ha? He yuho gi Arjuna, ria no alawe si towa. Ah, la tau do khö, aine. Aine. Ya'ahowu naki. Ya'ahowu ga. Hadia niha khöda na pemuda naki? Hai, lö biasa. Hana ulö mbawani mali bakha mbawani. Hah? Hai nono. Ih, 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 ma'udu, sama. Niha khöda. Pakai emosi dah tu. Ölimo ndra'odo göi ba naki. Menara dödö do mege ga. Tenga sa ibu rara dödö ku mena mai hana nomo kelera mbe regu ibe. Lula hadia nege lu hani womo. Hadia ni womo ba, ba tohare ka. Falukha ita ba taman kota mai molu ba jifu. Hala, tola, tola, tola. Oke, sabata do, eh? Oke, sabata. Hana musiga-siga ru Arjuna. Iso mai ba? Möi do falukha khö no alawe no menewi. Lau fija gefe mau famahor rama ua. Lau ya'e, ono kusi hodra, ba lamari so. Sabata doa, eh? Lau. Ara me no rugi ba naki. Lö ga, awena sekö ya'i. Bolo gede me ara no, hoda ni fijo na ila lagu mai. La bale, lö salania. Naki. So mena zinangea ua khömö. Heŵa'ae niha si lö gau ba naki. Ba u'abölö manö dödögu, wangua'ö, wa omasido khömö. Hadia omasi'ö ba naki tafakha wa'omasi? Na umane ga'a, ya na u'ila'ö ba no asöndru-söndru bakha dödögu, ba utema li omasido khömö. Omuso dödögu me si manö, ba ne lamö li. Lau ga'a. Ba lau ba naki, ufaigi, au ku ya ba da'a. Ba lau manörö-nörö miföna ba da'a. Ya niŵa'ögu tanö ba dödö. Ega, no tola döfi sa'ae me no tamat ita ba sekolah. Hadia lö hadia tödömö be ami ba nomo? Lau ba naki, akha ufatunö khö ndra amada ba nomo, eh. No tohare'ö ba nogu? No awö ina. E ama, e ina. Ufaigi-faigi ndra'odo andre no alau andrö fisa'e. Omasi ndra'o me na mangowalu. Hadia no so gefe ba nogu? Hadia no ösöndra nono alawe zomasi'ö ba nogu? Na kefe ama, na ide-ide dania la'andrö khöda böwö, na fiza manö ua gefe so ono. Mohalöŵö dania ndröga wamu'a. Na ono alawenia ina noa, kawagu me inötö SMA. Hewisa niŵa'ö nono andrö ina Arjuna? Lau bale ama Arjuna, me no si mane döi niŵa'ö nonoda, ba tafatenge namanya talu mahemolu wamaigi nono alawe andrö. Ba lau na si mane döi. Ya'ahowu. Ya'ahowu, Ka. Ya'ahowu. Ke ba nomo. Ada duriata bale. Ai, siga. Lau ga, hana ba miföini ndra'aga ba ga, hadia so zinangea ta'osara? Lö, le mega manörö-nörö manö, mafakhölö-khölö ga. Wah, khögu ba khögu da. E Sita, fazökhi danö ra motalu ba ira ga'au ba da'a. Lau ina. He ama, ega, ye gede idanö e. Saohagölö. Lau ba ga'a. Tenga dödö ba so ga. Möi ga mafatunö wahubusa ndraonoda. Ya zotöi Arjuna ba Sinta zi no hauga fakhe si lalö. Ba no hasara dödöma moroi khö ndra amania, heŵa'ae lö si so ndra amania ba da'a. Omasi ga möi ga mena'ö mafakhai zi tenga bö'ö khöra ga'ama ba da'a. Ba da'ö we'asoma, hadia mitehega, ba ha'uga zinangea gömöma, si lö göi mena'ö ba sakhi göi ndraonoda wamu'a dania. Hulö zi manö we'asoma wöga. Aga. Lau. Imane wi amaedola zatua. Heso manö si lö abasö sanörö nidanö. Duh. Ba börö si mane da'ö, no mahalö mege fahasara tödöma ina Sita andre. Nah. Ba 500 juta gefe, ba baero ana'a, ba bawi. Ya'ia wöga'a. Ita, hadia lö sa'ae fangalösi ba zi mane da'ö ba ga'a. No öila ba ginötö da'a andre, obasa-basakhi ndra'aga. Hadia so wa'alulu dödö ndra ga'ama me na wangalösi böwö si no miŵa'ö. Lö sa'ae fa'ategi lowö ga'a. Hadia tebai fefu-fefu 50 juta ba ga'a. Ai, e ga'a, gofu ada mizalua ga'a ba, tebai tebulu zeba zi 500 andrö. Ai sadano. E Sinta, hewisa da'ö nakhi, börö me ebua böwö la'andrö ira amada, wologa dödöu khögu khi, tebai usösö. He ama, wa'auri fa'amate ha sambalö omasido khönia. Ya'ora hewisa wolo'ö ba nakhi, ikhamö tödö ba abu fa'abölö. He ama, he ina, hadia lahakhö dödömi khögu? Ama sa fagagara khöda Sita. Ama ono sa dateng manö nia turai. Sita! Mifatö dödöu wanogu. Tafuli tafatuna dani khöra sibayau. Halö wa'ahono wa ga'o dadao. Ba huhuoda si no tafaehagö, ma'andrö saohagölö göi, no mifatunö khöma nösi dödömi. Ba lö totahaga, mafatunö göi morofuri dani khö zatua nono andre, na si sara dödöma ya'aga si fatalifusö ba zi no mi'angetulaisi zi lö tewu'a, ba mafuliga khömi ba da'a. Örö börö da'ö, lö fatahaga, mahalö lakama, malabo fana. Lau baga, fe'asomi nibaloima. Lau baga, mofanö gahe. Ya'uba, ya'uba. Ya'uba. Elang. Barang. Ya'u Sinta, ya'u Sinta. Ya'u suama, marasi rau Sinta. Apa nau selesai kuliah S2 gu ba Korea Utara Selatan. Oh, no bali ba gede sabato, eh. Imane ya, iya dai, masih ngapa kamu anak aku? Bale na. Lau, lau, ibono. Lau, Pak. Lau, Ma. Tenga hadia ya, Bang, dode sama. Ba sa'ae no u'ila so ma'ifu nigogohegu ma'ifu. Ba ubarani khö manö möi ndra'o andre khö. Börö no ara so dödögu khö Kasinta andre me mulai SMK ndra'aga sa. Na so mena fahauga mena zi tola tobali fo'omögu mena. Na omasi'ö khö Kasinta andre. Laba no guna da'ö ni'era-eramö andre ba no mahalö fa'asara tödö ma. Na ninamö andre otu ama tonga juta gefe ba baero bawi ba ana. Ba ena ba wa'alio wönogu, na tola sara ba wasi efa da'a tafalua. Ai hewu na ina so baru-baru hewu na ina hemolu ba tola. Ai lö saya fatiba lö. Na ero gio tola usagu. Hadia sindruhu dö barenge? Eso ama, ba tola na ifauta ba nomo ia da'a na laku hirama. Habis saya patola. Kehe gitu mas mare. Lau ba. Lau ba le pama. Berarti hawara bui tola tafalua ia. Dua ada mena. Na, börö me no cocok itu sa. Lau lö zi mane niwa'ögu mege no wönogu, sara ba wasi efa da'a tafalua. Alau ba, na lö fatiba na lahadi kita foto ba. Kata falua ya sara ba wasi efa. Ifana da'a. Kau ua ndra'o lö utaha ndra'o börö wacunö khöra bapak dayo buka ba. Bagai sedagu muka bapak. Börö ijatö. U'alui tödögu, hadia sibai zalagu, wa tola öbe zafökhö akhigu.